Bismillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku Allah hawalle Ramadaanu agana keeraanchimma iillisho'nenanni yaw hananfoommota baxxiteewota Ramadaanu towaanyo millimmo sufantayti noohu. Techono Allah fajjeennanke Shabbadiini woradi giddo Bonoyya olliiraati leellinanni hee'noommo. Bonoyya olliira noota amanke towaanto yineeti techo kawiichiraati dangoommohu inshallah. Amanke konni gariiti noohu, qooxeessu la'inanni garaati noohu. Minu kawaanni leellaa'neha qooxeessu jama'u masjidu jama'i woxxaateeti mine hakkoye uurrissinohu. Amanke konni garinniiti noohu. Qaaqquullu anni aakhiraati ikkinohu Allah araaramonsa. Shoole qaaqquulleeti noohu yaate. Haqimensa tenneeti la'inanni garaati gotti yinore dikkinona. Togoo amanke dammo towaatama hasiissino daafiraati kawiichiraati dangoommohuna inshallah. Loworeno amanke ledo assineemmo hasaawi dino. Yaw noo huneeta la''atenni calla affinanni ninke coyi'rano dixawissanno. La'ine calla taradda'a dandiitinanni hiittoo garinni nooro. Shoole qaaqquulle nafari kaeentinni xeerti're ha'rinokkiha amade lossa bexaam tenne yannara lowo geeshsha kabbaadete. Manchu umisi nasse nafa hashsha gashsha lowo waaga kaffalsiissanni heedheenna amanke woy ise daddaltinokkiti woy loosse tidhitinokkiti woynim woy babbaxxinorichi gawe aganu gawenna babbaxxinorichi nookkiha Kuriuu qaaqquulle hanqafidhe ka'eentinni hashsha barra kiira mageeshshi geeshsha kabbaadetero mittu mittunkunni hedaati dandiinayihuna yaw Allahaati ingidi assahu baalankare Allah fajjonniiti ikkahu qallawaahuno itise hashsha gashshahu Allahaati ikkeenano manchiwiichi hasiisaarino manchiwi hasiisaarino konne assa hidammo lowo geeshsha kabbaadetena ninke konni gariiti dangoommo towaanyonke gariiti dangoommo dangoommohu dammo baqe diikkeho Kageeshshi mitto lame hashsha ikkansara dandaanno. Kayinnilla insara zalaaqe kaa'lama hasiissanno. Qaaqquullu kuni lopha geeshsha timirte tamaara iilleeti noohu gini kayinni timirte tamaaraani qaaqquullu? Tamaaraano hakkicho tamaarta. Timirte tamaara woluno tamaaraahu no? Mittichu tamaarano ontekki ontete. Gobba lamu no. Gobba ee lamu no. Oosokki meete batinye? Ooso kiiro meete atete ooso kilootate? Ooso leete. Leete? Shiimaadu shiimaadu heedheenna tarino. Lee oosooti noohu. Xa shoolu xa ate mule no shiinqaadu. Lamu gobbaanni. Annu lubbaminku me''e diro ikkino? Onte dirooti tenne qansi'ranna lahari. Tenne qansidhanna lubbamino. Ishshi ati hakkuyinkunni hiitto ikkiteeti noottahu? Maganu habballanama togo mannu kaa'lanna. Qooxeessu manni muslimu jamaa shabaabu kaa'lanna hakkuri'oonniiti la nootta. Mine minturi kaa'litanna la noo. Insa kaa'litannaati nootta. Na kune macciishshitinanni garaati inshallah. Gillete kaa'la hasidhinanni roduuwi injeessineemmo kaa'litinanni injo miidinke widoonni afidhinanni ikkara dandaanno. Allah uno'nenihunni uutinanni gede kawaanni sokkaati assineemmohu. Techo mittu marragaagaci dinonke adduniya techo ninke amaxxine hee'noommote hanqafi'ne hee'noommo mini birrenke baankenke makiininke marichinke mitto marragaagaca dafire agure harankera dandaannona adduniya woy agurre ha'neemmo woy agurte hadhaate. Woy agurre ha'nammo geeshsha woy agurte hadhanke geeshsha togoo beessawe kaa'la aakiratenna qabirete assi'ra hasiissanno loosi giddo mittonna jawa looso ikkinota baalunku anfe ka'neentinni Allaharinni ka'neentinni togo ikke kaeentinni maafame qarrame noo roduuwanke amuwanke qaaqquulle cu'mire nooha Allahare yine ka'neentinni kaa'linooti yineemmohu konni sa'ne ka'neentinni amanke ledo assineemmo hasaawi wolu hee'raaha dikkino la'a'ne calla huneetase buuxate dandiitinayihu kaa'litinanni injo kalanqeemmo kaa'le seeti yineemmohu hakkiichi sa'ine ka'ineentinni konni ziyaari ikkawo gede tini taanyo ikkitawo gede assitinoyi roduuwa dirijjiteno lowo geya addinta lowo geya galaxxineemmo keere jazai'ne Allaha kaffalo Allaha shettote adduniyateno akirate shettoyeno Allaha allaalo'neeti yineemmohu ziyaara danchu garinni dange iillinoommo qaxxaye hee'raa ikkirono dange ka'neentinni sokka'ne iillinsheemmo huneeti hee'ranno Allaha ledo'ne ikko harunsitinonkehura lowo geeshsha galaxxineemmo'ne wole qixxaawonni xaandammo geeshsha Allaha keeri ledo'ne ikko billahi tawfiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.